llestri a'i ddal yn dyn dros dwll yr overflow mwyn stopio aer rhag ddianc. Rhowch y plynjar dros y twll dreinio a gwthiwch i fyny ag i lawr sawl gwaith. Symudwch y plynjar i weld os ydy'r dŵr yn dreinio'n iawn. Os ydy'r sinc dal di blocio, rhowch y bowlen o dan y U-bend ac yn ara deg dechreuwch datgsgriwio y boltiau a tynnu'r U-bend nes bod y dŵr yn llifo i'r bwced. Gwnewch yn siŵr nad oes unrhyw beth yn blocio yr U-bend. Rhowch yr U-bend yn ôl yn ei le yn union fel yr oedd cynt, a gnewch yn siŵr eich bod yn tynhau y boltiau yn ddigon tynn. Gnewch yn siŵr bod o gwmpas y boltiau yn hollol sych a ddim yn gollwng unrhyw ddŵr.